Tuh lihat mantep Wah, tuh. Allah, Allah deh. Wah, oh. Bibir langsung lekap. Pengejek udah mulain ngupasin. Ngupasin apa ini? Berem. Aduh. Pengejek, blok tegek. Ayo, ayo kita pada makan siang dulu. Iya. Nah iya kudu. Nah ini ada yang ditutupin tuh sama Baskom. Biarin aja kita mah kita inte terus. Makan makan dulu, makan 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 dulu. Ya. Nyendok nyendok nyendok. Mm-mm. Lu pada dapat sendok ini. Kan sendok. Sayur ketek. Kuahnya biar ngumpiang, biar bisa diuyup. Ikan asinnya. Nih, kesukaan nih abang, po, encang, cing, babe. Sambelnya biar ngajret. Kita nyogro dulu abang, empok, encang, cingnya babe. Nyogros di siang. Siang hari ini biar tenaganya ada.